Kedamtang Thangthang niphai 13 arni Phuloni constituency keparlo Langherang picnic spot aklam along song throk lapen Phuloni arat atum pen chingrumsi mei ingni ponlo. Song throk lapen Phuloni arat atum pen kevangji arni kemesenji aphan labangso amei along chethan chimum ponlo. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen KLNLF abarim kongchunbang Thong Teron chetongdunsi song throk lapen Phuloni arat atum pen chethan chimum ponsi kedamtang 2021 aningkan Chiti achiklo niphai 4 arni song throk atum pen sorkar angbong Monsam Peace Accord Delhi rongsopi along chetok ponlo. Labangso Monsam Peace Accord kachetok aputhak kepachun pameji aphan song throk lapen rat atum pen chingki chethan ponlo. Peace Accord kachetok aputhak kachinine arat atum pen chethan chimum aphan kepachini pon thu ajaimek tame deng ponlo. Lapen song throk atum pen Monsam Peace Accord kachetok ke Karbi Anglong aphan thedung aphurkimo lo pusi song throk lapen Phuloni arat atum pen chethan chimum amei along Thong Teron abarim kongchunbang KLNLF pen pachini ponlo. Non kevangji MAC election ahut Phuloni constituency along pen BJP asong pen ticket nangpi pon pulote MAC kethurdunji aphansi chechik chedang ponbomlo puta Thong Teron ahin pen Phuloni arat atum aphan labangso amei along chepachini ponsi song throk lapen Phuloni arat atum pen choran anisan chorap ponlinlo. Labangso amei along kachetongdun Thong Teron abarim kongchunbang KLNLF, Arun Hanse abarim UPLA, Solangdo Kathar abarim KPLT, Ajit Rongphar abarim KPLT, Rajesh Singnar abarim KPLT, Narsing Tisso Gaonbura, Longkam Teron social worker, Thepai Teron KLNLF abarim klembang, Longsing Tokbi comedian actor atum chetongdunsi song throk lapen Phuloni arat pen mei kangni ingsamjin pen pechun ponlo. Langherang picnic spot mate tongso tongthrok achetai along nelihin pen akam alam kali seta la song throk chingrum pen laso amei kerap pusi pulo. Labangso kerap amei Phuloni ahavar pen kedo-an laso song throk asong japu klembang tambang klembang tambang akorte kedo-an laso pini dak anisan chorap pen nangpu laso kachepha bangso amei along kachetongdun kedo-an sosok rapet akorte lapen song throk keja leader atum kedo-an lapen anparta ilitum aphan ning nangkachethedun ilitum a-secretary pu hisap along Enmoni Teron, Longkam Teron, anparta kaprek kaprek ilitum ahin along nangchetongdun Phuloni Central Town Committee 8, Ward number 8, mate abarim Phuloni Bojar Committee a-secretary pulo, ba president pusi pulo. Alang tame kopai dili pili pulo nangchetongdun. Lasi kurvangthu. Jasemet pet nelihin pen ilitum dak kachetong along kedong cheparai pon laso aphuthak. Checking nangthan yo. Tong. Aphrangsi nanglitum birta pangdak abutung pen ajok nangtum a-channel pen ajok atok ati Karbi Anglong arat atum aphan kepangdak lapen laso kelang rat do-an atum aphan tame nelihin pen ningkan kimi akardom lapen ning akong pen kachesong mate kachoro kardom pajirlo. Si jasemet pet pini nelitum dak Langherang picnic spot pusi pulo, Nangherang laso alangsun along jasemet laplap helo. Nelitum kedamtang 2021, 4 September. Ningkan 2021, 4 September Delhi rongsopi along nelitum song throk chingrumpet pen Delhi rongsopi along nelitum Monsam Peace Accord, Monsam kachetok ri adak kachihi laso ajaimek itum padoponlo. Si laso ajaimek dodet pen aphi Karbi Anglong atok ano laso Monsam kachetok ajaimek alamthe aputhak ke-ongdung asong lapen arat atum aphan, abangphu atum aphan itum chethan chimum chepere lapen laso clear vision alam ajaimek kami itum dengponlo. Lasi pini an abangke dak lapu henlo alamthe abangke chetokdet pen chiklo jon phli phabak dolo. Dak Phuloni havar ke-ongdung.